Hello, tuni Kuki Channel ve jouse ka nam mite ho, nabonuvin lim nahi kit uvin. Eiho nam sung hi seilou ding tia thu chom ho joh kisei hen tia chu ana kigel lha ji ahin. Ahinla i nam sunga boina hahsatna hung lhun teng le hin seilouvin akium thei ji pon, ajeh chu akipona jin. Tujan hi news jong chu ana kive in ahile, pohnat aum lheh jengin, hiche nam sepai, nam natong khat, nam natong lah a jong alen loi khat, uicha bol, ahcha bol a ikibol jeng jiu ho hi itih le ingah diu hitam? Ajeh chu phat masa langa jong hiche tobanga nam lamkai khangtou tahtah jong ina um uvin, ahinla hiche eiho sunga nam lamkai len tahtah ho hi atamjo pi hi nanghon jong ana khol uvin lang, iti thi ham, kon atha ham ti hi veleu chun, eiho le eiho kikithat ahi. Eiho le eiho kikisunem ahi. Masanga patna i nam lamkai u, i nam sunga aching athem neocha ahung san jep ahile, hiche chu iti suhnem ding ham, iti suhmang ding ham ti hi eiho nam sung chondan deuvin aumin, hiche ho ivetna hile pohnat aum lheh jengin, i nam sung u ahilouleh hiche am lang hihen lang hijongle kikum lou ding kati ahin. Ahivanga i nam sung ahi jeh a chu la kikum louva akium thei kit poi. Tua jong ajite achate hi iga vetna hile, amaho masang hinkho hi ichan hung hi ding ham, ichan a gentheina ahin toh diu ham ti ho hi igel masatna hile chun lainat aum lheh jengin, amin jong kahin seilou ding ahi, a organization min jong kaseilou ding ahi. Ahivangin Kuki nam sung ahi. Tu chunga thil soh a jong hi i galmi ho ichan a kipah uva, i galmi hon ichan a inuisat u ham ti khu ivetna hile pohnat um lheh jeng ahi. Muntina chu i nam mi tampin jong kinelpi a, hitia chu comment jat chom chom a jong ana kibol touvin. Ahinla hiche ho ivetna, i galmi ahilouleh i kidoupi hon hiche tobanga inoisena kah uva, tua eiho le eiho kikah a jong hiche tobanga kilungsetna beihela na kitong ho hi ivetna hile chun lainat um lheh jengin, ahithei le ka nam mite ho khantou phat ahitan, i khangche dan u hi khel phat ahitai. Masanga ipu ipa khanga Pathen ina hetlou lai uva, kitha kimat, kikicha hih jongle, tua hi eiho sung beh a hi kilungset u hitin, pankhom ding go hitin, khat in ahetthem lou uva ahile kihilto ding ahi. Hiche lai chu, hiche lai ahi, tia hi hoitah a kihilto ding ahi. Mi khat chun akimkhat ahetna ahile, hiche va patna chu nangin najop thei ham? Ahilou va ahile, mi khat in kum ni, nampi vai ahin poh ta ahile, hiche va chu akitan den a, amaban asop thei lou va ahile, amaban a chu ken iti ma kason thei ding ham tia hi panlahpi joh ding ho hi ngaito ding ahi. Tu chunga jong hiche i sopi pau, i nam lamkai pau beina chunga jong hi i sopi teu khat in athusim ahin jit in ahile, comment a chu ivet kit na hile, hiche chan bou he chun ipi bol a najit ham kiti. Kidemna ding bou kihol ahi. Min ahet khamkham ahin jit na hile kipahpi joh ding ahi. Tosot sangin mi suhsetna ding, mi seisetna ding joh hi ikihol uvin. Hiche tobang hi i nam sunga hi ivet na hile, i khantou lou dan u le i genthei dan u, mi lungneo te ihiuve ti hi kimun ahi. Lungset tah in ka nam mite tuni a jong hi, hiche tobang hi velbol kit talou diuvin ihin kitem uvin. Hiche tobang bol ho jong hi amaban in jong, amaho jong hiche tobang ma a chu um kit ding ahi. Bible in asei ahi. Min iti nabol ahile nadei em? Hiche bang chun midang jong chu bol in ti ahi. Nangin khatvei chu hat in natin, mi ga engbol jongle chun phat khat le nahung lel ni tengle, nang sanga hat jo khat in nang chunga jong hiche tobang chu ahin bol kit ding ahi. Hijeh a chu tuchan a hi ka nam mi, nam sepai ho hihen lang, nam sepai lou hijongle, i nam sung uva hi i chondan, i khandan, i lheh gang lou uva ahile, hiche sanga genthei jo jong hi ihin toh diu. Hiche sanga boina ho jong hi imasang uva tampi um nalai ahi. Hiche ho hi imacha hilou ahi. Kahat e, kaching e, kathem e iti uva ahile, ipi bola enemies ho chunga chu pan ilah lou ham? Ipi bola igalmi ho chunga chu ihatna, ithepna, ichihna, ipilna ho chu iso lou u ham? Ipi bola eiho sunga chu hita chu ki-engbol ahilouleh kitha kimat hi um jing nalai ham? Organization jat chom chom iphu uve. Apha e. Midang in jong ahe e. Midang in jong ija theina ding ahile akhoh poi. Ahinla eiho le eiho kikah a kidouna ding, kithana ding ahile vang chu organization jong umda jeng le phante. Nam neocha ihiuvin. Ahivangin, tuchana hi organization arm langa jong ga kisei hen lang le, thalchoi langa jong ga kisei le, mi tampi um uvin, organization jat chom chom atam pen loi jong kihin ti. Nam jat chom chom lah a jong mi hijat organization armed force a um hi um ponte. Ahivanga group khat na hi mi ijat i um u ong, 1000 lhing i um uva, 5000 lhing i um uva, 10000 cha jong kilhing nailou ahi. Group khat na hi 1000 lhing lou loi jong kitam nalai ahi. Hichu hi gel leu chun, na natoh u, i natoh u, i thilbol u ahoi ahile chun, ipi bola tua gollhang tampi, mo um ho loi jong hi hung jao lou ham? Hung jao soh kei diu ahi. Group khat na chu 10000, 20000, 30000 kilhing thei ahi. Ahinla, nam sepai ho, nam lamkai ho, nampi kinepna ho, na chon dan u, na kibolto dan u, ahilouleh i kikhetto dan u hi adih theilou jeh a, milham hon jong tuchan a hi i dei banga kisupport lou, i dei banga jong kikineppi jou lou ahi ti hi i het diu ahi. Pathen in i masang hinkho jong hin veng tan tin, hichi tobang hi i nam uva alhun kit louna dinga jong taonan geldoh u hitin, i nam sung a khantouna ding le amachal johna ding hi i ngaito diu ahi. I nam sung le i gam sung a khantou ding mal a, phung le changa i boi uvin, Kuki kahi, kahi poi tia jong i boi nalai uvin, nahi, nahi lou chu imacha akhoh poi. Ahinla, nangin ipi nahi ham ti chu hoitah a kikhol in. Kuki a kona iti nalhai mang got ham? Ipi phung ipi chang hijongle chun, na kingaina, na kingapna, na kikhaina chu Kuki nahi. Hichi hethem lou ho chu itobanga kihil henlang, kiseisei jongle, kinah tilou chu alampi dang umlou ahin, hijeh a chu kinahpi angai poi, ahethem lou hon jong ahin hethem ni um nante. Ahethem hon jong hoitah in i nam sung semtup ding hi go jou te. Ahelou ho chu gabol nana jong chu dihlou ahi. Nang Christian khat nahi jeh a chu Hindu ho chu gotmuna che ding nahi tia jong naga oimo chu nang namo joh ding ahi, nang dihlou ahi. Hijeh a chu ahethem lou ho dinga chu taopi inlang hile chun nikho khat le amahon jong ahung kihetdoh uva, e, kaloipan, kasopipan asei hi dih ahi tia ahung kisih ni um ding ahi. Ahinla ahethem poi tin lang gavovon lang gasatsat le chun nikho khat le nahin lethuh ni tengle nang dinga chu pohgih sangtah nahin toh ding ahi. I nam sung uva hi aching athem jong i dimset uvin, ahinla i sot pouve. Ipi jeh ham, eiho hin i hatnau, i thepnau, i thilchoi ho hi midang, i galmi ho chunga hi i vetsah pouvin, eiho le eiho kikah a hitia i kivetsah jing uva ahile, phat khat le mi chotden a i um diu, mi lhopha a i um diu, koimacha hichea hi kei kajao poi ti um theilou ding. Nangin na nam mi chunga hitia chu khansetna nanei jing ahile, phat khat le nachanga nadin jou lou ding ahi. I bon uva i din theina ding u le, i bon uva i nam sung u katosot ne, ahilouleh kanam sung khangtou hen i ti uva ahile, i kithutoh uva i dopsoh kei uva ahile, hichea kona chu khantouna machalna, Kuki nampi i lungtup jouseu i molso diu, Kuki land, Zalen gam, homeland, ipi ipi i tiu ham, hicheho jouse chu i mu diu ahi. Ahinla kachang sehseh a ken bol inge nati ahile, nikho khat le min amecha a nanoi jot ding ahi. Kanam mite, tu chunga jong hi kigel u hitin, nam lamkai khat jana jong hi i nei pouvin, CNC kiti hi maimai ahipoi. Mi nam sunga CNC kiti ho hi gave leu hen, foreign a jong alhung jouvin, foreign a jong aum uvin, aban le organization khat kiti a jong hi 20,000, 30,000 um ahiuvin, ahinla eiho Kuki nam mi mong mong hi ijat in kisem jongle alamkai ho nasan hi agamsung jeng jong kichon jou lou mi kidimset ahin, ahinla nam ngailutna jal a hita chu ithei top soh a kipang ahin. Hijeh a chu kinoise ahilouleh ki-engbol sanga hi kitosot u hitin igamsung u, inam sung u hi dopto ding go jou te ti chu kahin seinom ahin. Hiche langa hi kikum lou ding, sei lou ding kati ahile, inam sunga akipohnat jeh a chu hiche ho hung kisei ji ahin, akisei khel, akisei val a um le kingaidam u hitin. Tua jong hi Koubru a houbung lamkai ho ti ding ahi jengin, hou lamkai hon, Hallelujah Prayer Cell hon, tua hi program khat ahin gong kit uvin, Koubru mol a kal ding dan ana sei kit. Hiche hi tarik 3 ni a kal ding ahin, koitobang akal nom ho jousen hiche muna hi kisuhtoh a kal thei ahi. Koubru mol lhanga jong hi phat masa langa jong chu ina sei tauvin, Meitei ho ana kal tauvin. Meitei ho hin masanga jong hiche tobanga mi tampi kalna ho hi ana neilou ahi. Hijongle tu chunga ikiboi phat nauva hi engtatna neitah a aga kal uvin ahile, mi tampi hi corona avei louvin, gentheina nasatah jong ato uvin. Ahinla, tu chunga hi eihon jong ibol kit got u ahin, hichea jong hi lunggel nei, lunggel themtah in kal go u hitin, kivengtah in um u hitin. Ikal u, igatao u chu imacha setna umpoi. Ahinla, hiche ikalnau, iga kisuhtoh nauva hi mask ho le sanitizer ho jong hi hoitah a ikipoh diu ahi. Akhuti louva ahile igalmite toh kikidou louva, amaho banga chu corona ivei diu, eiho jong mi tampi imoh thi diu ahi. Koimacha thalou, galmi thalouva chu ibonva ithi thei u ahi. Hijeh a chu hoitah a kiveng u hitin, gajao u hitin, ahivangin khat le khat kikah a hoitah a mask ho kitom u hitin, kiveng to u hite ti chu tunia Kuki Channel mangcha a kanam mite ho kahin tem kit nahiuvin. Contact number ho jong ahung kipe in, chairman pa contact number kipe ahin, koitobang ahelou na um uva ahile hiche channel a jong hin tahdoh ing katin, hicheho chu ana veuvin lang. Anikho chu ahile tarik 3 May, tarik 3 ni, tulha ahin, jing thai ni khu ahitai. Monday ni a khu kal ding ahin, hichea hi akal ding ho le akal ding dan ho, a point hoitah a, point by point a ahin peuvin, hiche ho jong chu hoitah a het ngai ahi. Koitobang hichea hi kinopsah a, ahilouleh ju le sa ne nom a che go ho chu hung da leu chun pha ahi tia jong chu hetsahna ana nei u ahin, a point ho chu na vet nom uva ahile Kuki dihtah kahi e tia FB group ma chu ana ve leu chun point by point apeuvin, point 11 lang apeu ahi. Hichea kona chu ana veuvin lang, a rule ho chu hoitah a follow ibol diu ahi. Hiche hoitah a i follow louva, i lamkai ho thusei i ngai louva ahile, tu chunga i thilgon u le i thilbol ho jouse u jong hi lolhinna i mu kit lou diu ahi, ka nam mite ho. Hijeh a chu nam ngailu tahtah nahi a, na nam mi a dinga pang tahtah mi nahi le, hiche i lamkai hon asei hi dih hen lang dih hile i jui u ngai ahi. I kitosot diu, adih louna jong i kihil tho diu ahi, kitha langa hi i kimano lou diu ahin, kitha kimat i ti teng le, i kitha jou teng le, koimacha chu kihil thei talou ahi. Hijeh a chu mihem chun, mihem khat hina jal a chu, i suhkhel, i bolkhel um nante. Ahivanga, hiche chu mihem hinkho hina jal a chu, bolkhel, suhkhel ti ho hi neilouva chu ki um lou ahin, lungdam sel a kihil ding dan jong aumin, lunghang tah a kihil ding dan jong aumin, ahivangin, kitha da te ti chu kahin seinom ahi. Tunia jong hi, hiche video hi sem ding jong kagot lou ahi. Ahivanga news ho chu kasim le kapuna behseh in, i nam sung uva hiche tobang hi aum jing nalai ti hi ahijeh a chu, tunia patna hi ka nam mite ho kahin tem nom chu ahile, i chondan u le i kivaipoh dan u hi khel u hitin, mi tha le mat kiti hi sum le pai dangka nei le gou a jong kicho jou lou ahin. Genthei tah a kum ijat ham khat hi, Pathen in naosen a in pensah a pat na hi genthei tah a kihung khosa a neh le chah ijat ham khat hi, hita chu phat hung che a mi khat kihung soh ahin. Hiche chu eihon pungkah khat second khat second ni kah a i kitha jeng jeu hi. Hichu thil dih ahipoi. Hijeh a chu i nam u hi khangtou hen lang mi ja le mi chunga leng dinga nam hihen tia chu Kuki nampi ngailu tahtah nahi ahile chun, hiche tobang hi velbol da taute. Kasei ma banga chu nam adihset na nam lamkai ho hi a history ga khol uvin lang masanga pat na ti chu Pu Nehlun ho a pat na lamkai ipi organization hijongle lamkai alen aching athem ana hat ho hi ana khol khol leu chun i melma khutna thi sanga eiho le eiho khutna thi hi mi atam atam ahitai. Melma khutna ga thi ho chu alangkhat na chu nam sepai ahina jal a chu melma khutna thi ding mong ahi, pasal pha ahi ti thei ahin, ahinla pasal pha lailai eiho le eiho hita i hung kitha uva, ui le a bol a i hung kibol teng ule hiche hi pohnat um pen ahi. Hijeh a chu hiche video hi kahin sem ahin, hiche video hi nam le gam ngailutna jal le ahilouleh nam le gam chondan ho hi adih poi, hichu hi khel ute tia chu hiche video hi kahin sem ahin, i seikhel i seival u kingaidam u hite, kakipah e.